Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami hormati segenap pengurus Majelis Taklim Iwamit An-Air, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur alhamdulillahirabbil alamin kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat nikmatnya kepada kita, sehingga pada kesempatan pagi hari ini kita dapat mengikuti pengajian kitab tafsir Jalalain dalam keadaan sehat walafiat. Kedua kalinya salawat beserta salam semoga tetap tercurahkan kehadirat junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang membawa kita minaz zulumati ila nur ainul Islam. Selanjutnya marilah kita lanjutkan pengajian kitab tafsir Jalalain halaman 251, yaitu surat Maryam. Makiyatun awwa illa sajad tuha famadaniyatun aw illa fa khalafa min ba'dihim khalfun al ayataini famadaniyatani wa hiya samanun aw tis'un wa tis'una ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Kafa ya ain sad zikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idna darabbahu nidaan khafiyah qala rabbi inni wahanal azmu minni washta'ala ra'su shaybah walam akum bidu'aika rabbi syaqiyya wa inni khiftul mawaliya mi warai wa kanat imraati aqiran fahabli min ladunka waliyya yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiyya ya Zakaria inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Qala rabbi anna yakunu li gulamu wa kanat imraati aqira wa qad balagtu minal kibari itiya. Qala kadzalika qala rabbuka huwa alayya hayyinun wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku syai'a. Kafa ya ain sad. Allahu a'lamu bi muradihi bidzalika. Allah yang lebih tahu dengan apa yang dikehendaki oleh Allah dengan lafadz kafa ya ain sad. Jadi di dalam Al-Quran itu ada ayat muhakamat, ada ayat mutasyabihat. Mutasyabihat itu ayat yang maknanya belum jelas, artinya yang tahu hanya Allah, ya. Hadza zikru rahmati rabbika abdahu maf'ulu rahmah Zakaria bayanun lahu izmu ta'allaq birahmatina da rabbahu nidaan mustamilan ala du'ain khafiyah sirran jawfal lail li'annahu asra'u lil ijabah. Jadi doa di tengah malam itu lebih cepat untuk diijabahi. Jadi Nabi Zakaria yang sudah sangat sepuh, sudah sangat tua, istrinya juga sudah sangat tua, akhirnya dikaruniai putra namanya Yahya. Artinya apa? Artinya kita jangan berputus asa untuk terus berdoa atas suatu hajat atau keinginan yang ingin kita capai, ya. Seperti halnya Nabi Zakaria dan istri yang baru dikaruniai putra ketika usianya sudah sangat sepuh, ya. Di sini disebutkan qala rabbi inni wahanal azmu minni washta'ala ra'su syaiba. Ya Allah, tulang saya sudah lemah, rambut saya sudah memutih, apa iya saya masih bisa punya anak? Tapi nyatanya oleh Allah masih dikasih. Qala rabbi inni wahana dha'ufa al-azmu jami'uhu minni washta'ala ra'su minni syaiba. Tamyizun muhawal anil fa'il ay intasyara asyaibu fi sya'rihi. Artinya uban mulai tersebar di kepala Nabi Zakaria. Kama yantashiru syu'a'un nar fil hatab. Seperti halnya sorot api tersebar di kayu yang kering.
Wa inni uridu an ad'auka walam akum bidu'aika ay bidu'ai iyyaka rabbi syaqiya ay khaiban fima madu fala tukhayyibni fima ya'ti wa inni khiftu al-mawali ay alladzina yaluni fin nasab ka banil amin wara'i ay ba'da mauti ala din ayyudayyi'uhu kama syahadatuhu fi bani Israel min tabdilid din. Jadi Nabi Zakaria kepingin beliau itu punya putra agar bisa melanjutkan perjuangan dakwah beliau. Wa kanat imra'ati aqira la talidu fahabli min ladunka min indika waliya ibnan yarisni bil jazmi jawabul amri wa birraf'i yarisni au yarisuni sifatu waliya wa yaris bil wajhaini bisa yaris bisa yarisu bil wajhaini min ali ya'qub jadi al-ilm wan nubuwah waj'alhu rabbi radiya ay mardiya indaka qala ta'ala fi ijabati talabihi al-ibna al-hasil bihi rahmatuhu ya Zakaria inna nubashiruka bi gulamin yarisu kama sa'alta. Wahai Zakaria, aku ngasih kabar gembira kepadamu dengan anak yang akan menjadi pewarismu seperti yang kamu minta, namanya Yahya. Ismuhu Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia. Ay musamma bi Yahya. Aku tidak menjadikan sebelum Nabi Yahya itu orang yang dikasih nama Yahya. Jadi orang yang paling pertama namanya Yahya ya Nabi Yahya. Qala rabbi anna ay kaifa yakunu li gulamu wa kanat imra'ati akir. Nabi Zakaria berkata, wahai Tuhanku, bagaimana aku masih punya anak padahal istriku mandul dan saya sudah sangat tua. Wa qad balagtu minal kibari itiya min ataya bisa aini hayatasin. Di sini dikisahkan bahwa Nabi Zakaria itu memiliki putra Nabi Yahya ketika Nabi Zakaria itu usianya sudah mi'ah wa ishrina sanah, 120 tahun. Memang nabi-nabi terdahulu itu umurnya panjang-panjang. Balagot imro'atuhu samanian wa tis'ina sanah. Jadi saat itu Nabi Zakaria usianya 120 tahun. Istrinya 98 tahun. Kalau perempuan saat ini mungkin sudah menopause, sudah tidak haid, sudah tidak bisa memungkinkan untuk punya anak. Tapi kalau Allah berkehendak tidak ada sesuatu yang tidak mungkin. Usia 98 tahun masih punya putra, hampir 100 tahun. Wa aslu ata utua, wa kusiro ata takhfifan, wa kullibat al-wawu al-ulayaan li munasabatil kasrah, wa saniyahyan li tudghama fihal ya. Qala al-amru kadzalika min khalqi gulam minkuma. Qala rabbuka huwa alayya hayyinun ay bi an arada alaika quwwatal jima wa aftaqa rahima imra'atika lil uluk. Jadi dijawab oleh Allah bahwa itu mudah bagi Allah. Kalau Allah berkehendak, walaupun usia 98 masih bisa. Bahkan Nabi Zakaria usianya saat itu 120 tahun. Bi an arada alaika quwwatal jima. Walaupun usia 120 tahun masih bisa diberi kekuatan untuk berhubungan suami istri. Kalau orang sekarang mungkin usia 120 tahun yang sudah lemes ya. Wa aftaqa rahima imra'atika lil uluk wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku syai'a. Aku menciptakanmu yang kamu sebelumnya bukan apa-apa. Artinya Allah yang menciptakan kita yang semula bukan apa-apa menjadi manusia ini, maka Allah bisa saja membuat
kita punya anak di saat usia sudah sangat tua ya. Qabla khalqika wa li izharillah hadhil qudrah al-azimah alhabahu as-su'al yujaba bima yadullu 'alaiha walamma taqat nafsuhu ila sur'atil mubasysyar bih. Akhirnya Nabi Zakaria berkata, qala rabbi ja'al li ayah. Wahai Tuhanku, jadikan untukku tanda-tanda kalau memang istriku masih bisa hamil dan saya masih punya kemungkinan untuk punya anak. Ay alamatan ala khamli imraati qala ayatuka alaihi alla tukalliman nasa ay tamtani min kalamihim bi khilafi dzikrillah salasalayalin ay bi ayyamiha kama fi ali imran salasata ayyamin sawiya halun min fa'ili takallama ay bila illatin. Jadi Nabi Zakaria 3 hari 3 malam tidak boleh bincang-bincang sama orang. Fa'auha asyara ilahim an sabbihu sallu bukrata wa asya awa ilan nahar wa awakhirahu alal adat fa'ulima biman min kalamihim hamlaha biyahya wa ba'da wiladatihi bisanataini qala ta'ala lahu ya Yahya khudhil kitaba bikuwah. Wahai Yahya, ambillah kitab Taurat bikuwah, dengan kekuatan, bijitin, dengan kesungguhan. Kuatin artinya jitin, jadi sangat familiar, mahfudot, yaitu manjada wajada, barang siapa bersungguh-sungguh, maka dia akan bisa mendapatkan apa yang dicita-citakannya. Ya. Karena rata-rata orang yang sukses hari ini adalah orang yang senantiasa bersungguh-sungguh di masa lalunya, sebab lam aro lil kusala hadzon siwa nadamin wa hirmanil amani. Aku tidak melihat bahwa orang yang malas itu mendapat bagian dari kesuksesan, kecuali mereka hanya mendapatkan penyesalan dan terhalangnya cita-cita. Wa atainahul hukma an-nubuwata sabiyya. Aku memberikan kenabian kepada Nabi Yahya ketika masih kecil. Ibnu salasa sinin, ketika sedang berusia 3 tahun. Wa hananan rahmatan linnas min ladunna min indina wa zakatan sadaqatan alaihim wa kana taqiyya. Ruya annahu lam ya'mal khati'atan wa lam yuhim biha. Jadi Nabi Yahya ini dijadikan nabi saat usianya 3 tahun, penyayang kepada sesama manusia, dan juga suka berbagi, dan juga menjadi pribadi yang bertakwa. Di sini dikisahkan bahwa Nabi Yahya ini tidak pernah melakukan kesalahan dan tidak pernah punya keinginan untuk melakukan kesalahan. Wa barram biwalidayhi ay muhsinan ilaihima. Nabi Yahya juga seseorang yang senantiasa berbakti kepada kedua orang tuanya. Walam yakun jabbaron ay mutakabbiron asiyan li rabbihi wa salamun minna alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'atsu hayya. Dan bukan orang yang sombong, bukan orang yang ahli maksiat, itu Nabi Yahya. Wassalamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'atsu hayya ay fi hadhil ayyam al-mukhawwafah allati yura fiha ma lam yarahu qablaha fa huwa aminun fiha. Wazkur fil kitabi ay al-Qur'an Maryam ay khabaraha. Jadi ini disebut surat Maryam karena di dalamnya mengkisahkan ibu Maryam, ya. Ibu Maryam ini adalah yang ditunjuk oleh Allah untuk memiliki anak walaupun tanpa kehadiran seorang suami. Maryam ay khabaraha idhina idhin tabazat min ahliha makanan syarqiyya ay i'tazalat fi makani nahwi syirqi minad dar fattakhadat min dunihim hijaba arsalat sitran tastatiru bihi litufli ra'saha aw siyabaha aw taghtasilu min haidiha fa arsalna ilaiha ruhana Jibril fatamassala laha
ba'da lubsiha siyabaha basharan sawiyatamul khalqi qalat inni a'udzu birrahmani minka in kunta taqiyya fatantahi anni bita'widhi qala inna ma'ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya bin nubuwah qalat anna yakunu li gulam walam yamsasni bashar bitazawjin walam aku baghiya. Datanglah malaikat Jibril kepada Ibu Maryam dan berkata bahwa aku ini utusan dari Tuhanmu yang mengabarkan bahwa kamu akan mendapatkan anak yang bagus karena menjadi nabi. Kemudian Ibu Maryam berkata, bagaimana aku bisa punya anak padahal aku tidak pernah disentuh oleh manusia, maksudnya tidak pernah menikah dan aku bukan orang yang jahat, bukan orang pezina. Qala al-amru kadzalik min khalqi gulamin minki min ghairi ab. Tapi seperti itulah kehendak Allah bahwa kamu nanti akan punya anak walaupun tanpa bapak. Qala rabbuki huwa alayya hayyinun. Tuhanmu berkata bahwa hal itu mudah. Aibi'a yang fukha bi amri Jibril fika fatahammala bihi. Walikauni ma zukira fi ma'nal illat atfun alaih walinaja'alahu ayatan linnas ala qudratina. Jadi Allah menjadikan hal itu sebagai tanda-tanda atas kekuasaan Allah. Wa rahmatan minna liman amana bihi wa kana khalquhu amran maqdiya bihi fi ilmi fanafakha Jibril fi jaybi dir'iha fa hasad bil hamli fi batniha musawwaran. Maka malaikat Jibril meniup di lengan bajunya Maryam, kemudian tiba-tiba Maryam merasa hamil di perutnya. Fahamalathu fantabazat tanahat bihi makanan qasiya ba'idan min ahliha fa'aja'aha ja'a bihal makhat waja'ul wiladah ila jid'in nakhlah. Maka setelah mulai merasakan hamil, Ibu Maryam menjauh dari keluarganya dan ketika sudah merasakan sulitnya, beratnya melahirkan, beliau memegang pelepah kurma lita'tamida alaihi fawaladat wal hamlu wa tasir wal wiladah fisa'ah. Kemudian beliau melahirkan di situ, ya. Qalat ya laitani mitu qabla hadza, ya ditambih laitani mitu qabla hadza ay al-amru wa kuntu nasyam mansiya syai'an matruqa la ya'rifu wa la yazkuru fanadaha min tahtiha ya Jibril wa kana asfalu minha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya nahru ma'in kana in qata'a wa huzzi ilaiki bijid'in nakhlati kanat ya bisatan wal ba'zaidah tasaqat asluhu bita'aini kullibat asaniyah sinan wa udkhimat fi sin wa fi qira'atin tarokaha alaiki rutoban tamyiz janiyah sifatu fakuli amina rutab washrabi minas sari wa qarri aina bil wawi tamyizun muhawwal minal fa'il aili tukira ainuka bihi ay taskunu falatat mah ila ghairihi fa imma fihi idghamu nuni in asyartiyah fi ma'azzaidah taroyinna khudifat minhu lamul fi'li wa ainuhu wa ulkiyat harakatuha ala ra' wa kusirat ya'udhamir lil tiqa isakinain minal bashari ahadan fayas'aluka an waladika faquli inni nazartu lirrahmani sawma ay imsakan anil kalam fi sya'nihi wa ghairi minal unasi bidalili falan ukalimal yawma insiya ay ba'da zalika fa'anat bihi fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu halun fara'uhu qalu ya Maryam laqad ji'ti syai'an fariya aziman haitsu utiyat biwaladin min ghairi abid. Apa pelajaran yang bisa didapatkan dari Ibu Maryam ini sehingga namanya diabadikan menjadi nama satu surat di dalam Al-Quran, yaitu adalah bahwa Ibu Maryam ini sosok yang ridho atas takdir Allah Subhanahu wa ta'ala, ya.
Sesungguhnya memiliki anak tanpa kehadiran ayah ini adalah sesuatu yang berat, tapi karena itu sudah bagian dari takdir Allah Subhanahu wa taala, beliau ridho, ya. Beliau ridho akan hal tersebut, ya. Ya ukhta Harun ay rajulun salih ay ya syabihatahu fil iffah. Jadi padahal Maryam ini seorang yang iffah. Iffah itu artinya menjaga kehormatannya, ya. Tidak melakukan sesuatu yang haram. Maka abuki imro asau aizanian. Wa makanat ummuki baghiya zaniatan famin aina laki hadzal walad. Jadi Ibu Maryam dituduh macam-macam. Bapakmu bukan pezina, ibumu bukan pezina, kok kamu punya anak? Ayahnya siapa ini? Fa asyarat lahum ilaihi an kallamuhu qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya ay wujida fil mahdi sabiyya qala inni Abdullah atani alkitab ay al-injil wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barram bi walidati mansubun bi ja'alani muqaddaran wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Kemudian ketika orang-orang mempertanyakan tentang keberadaan Nabi Isa itu, Ibu Maryam berkata, kamu tanya aja ke anakku langsung ini. Kemudian mereka pada berkata, bagaimana bisa aku berkata kepada anak yang masih kecil, masih digendong, ya. Tapi kemudian Nabi Isa berkata bahwa aku adalah hamba Allah, Allah ngasih aku kitab Injil, Allah menjadikanku nabi, dan menjadikanku diberkahi dimanapun aku berada. Aku dipesani untuk sholat dan zakat, selama aku hidup, aku berbakti kepada ibuku, dan Allah tidak menjadikanku orang yang sombong, tidak menjadikanku orang yang celaka. Jadi setidaknya ada 3 anak kecil, anak bayi, yang umumnya anak seusia itu belum bisa ngomong, tapi dalam kisah-kisah itu sudah bisa ngomong. 1, yaitu anak bayinya Nabi Isa. Nabi Isa ketika masih kecil, umumnya anak seusia itu belum bisa ngomong, tapi itu Nabi Isa bisa ngomong. Yang kedua adalah anak bayi dalam kisah Juraij. Yang ketiga adalah anak bayi yang menjadi saksi peristiwa antara Nabi Yusuf dan Ibu Zulaikha, ya, itu. Walam yaj'alni jabbaran syaqiyya asiyan li rabbih wassalamu minallah alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya yuqalu fihi ma taqaddama fi sayyid Yahya qala ta'ala dzalika Isa bin Maryam. Itulah Isa bin Maryam. Biasanya bin itu ke bapaknya, satu-satunya bin yang ke ibunya ya Isa bin Maryam, ya. Qaulul haq bi raf'i khabaru mubtada' muqaddar ay qaulu ibnu Maryam wa bin nasbi bi taqdiri qultu wal ma'na al qaulul haq alladhi fihi yamtarun minal miryati ay yashkun wa hum an-nasara qalu inna Isa ibnullah kazzabu ma kana lillahi ayyattakhidha min waladin subhanahu tansihan lahu an dzalik idza qada amran ay arada ay yuhditsahu fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kalau Allah berkehendak kun fayakun, jadi maka jadilah. Walaupun tanpa ayah, kalau Allah berkehendak jadi. Birraf'i bitakdiri huwa wa bin nasbi wa bitakdiri an wa min dalika khalqu Isa min ghairi abid. Termasuk kun fayakunnya Allah adalah menjadikan Nabi Isa walaupun tanpa kehadiran seorang ayah. Wa annallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh
Sesungguhnya Allah adalah Tuhanku dan Tuhanmu sekalian, maka beribadahlah kepada Allah. Bifathi anna bitakdiri uzkur wa bikasriya bitakdiri kul bidalili ma qultu lahum illa ma amartani bihi an a'budu Allah rabbi wa rabbukum. Hadzal mazkur siratun tariqun mustaqim mu'addid ilal jannah. Fakhtalafal ahzabu min bainihim ay an-nasara fi Isa ahuwa ibnullah au ilahun ma'ahu au salisu salasah. Fawailun fashiddatu azabin lilladzina kafaru bima zukira wa ghairuhu min mashhadi yaumin azim ay khuduri yaumil qiyamah wa ahwalihi asmi' bihim wa absir bihim sighatu ta'ajjub bima'na ma asma'ahum wa ma absarahum yauma yadunana fil akhirah lakini zalimuna min iqamati zahir maqamal muzmar al yauma ay fid dunya fi dalalim mubin bayyin bihi sammu an sima'il haq wa ammu an ibsarihi ay a'jabu minhum ya mukhatab fi sam'ihim wa absarihim fil akhirah ba'da an kanu fid dunya summan wa umyan wa anzirhum khawif ya Muhammad kuffar Makkah yaumal hasrah huwa yaumul qiyamah yatahassaru fihi al-musi' ala tarkil ihsan fid dunya iz qudiyal amru lahum fihi bil azab wa hum fid dunya fi ghaflatin anhu wa hum la yu'minuna bihi inna nahnu ta'kidun narisul arda wa man 'alaiha minal uqala wa ghairihim bi ihlakihim wa ilayna yurja'un fihi lil jaza' wazkur lahum fil kitabi Ibrahim ay khabarahu innahu kana siddiqan mubalikan fi sidqi. Nabi Ibrahim itu orang yang sangat jujur, nabiyan dan menjadi nabi. Wa yubtalu min khabarihi iz qala li abihi Azar ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka syai'a. Ayahnya Nabi Ibrahim itu namanya Azar. Azar ini adalah pembuat patung. Kemudian Nabi Ibrahim berkata kepada ayahnya, wahai ayahku, kenapa kamu menyembah sesuatu yang tidak bisa mendengar, tidak bisa melihat, dan tidak bisa memberimu manfaat atau mudarat. Nabiyan wa yubdalu min khabari iz qala li abihi Azar ya abati ay'ata iwadun an ya'il idofah wa la yujma'u bainahuma wa kana ya'budu al-asnam lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka la yakfika syai'an min naf'in aw darrin ya abati inni qad ja'ani minal ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya tariqan sawiyya mustaqimah. Ya abati la ta'budi syaitan. Wahai ayahku, janganlah kamu menyembah setan. Bita'atika iyahu fi ibadatil asnam inna syaitana kana lirrahmani asiyya kasiral isyan. Jadi Nabi Ibrahim putranya Pak Azar yang tukang buat patung dan penyembah patung. Nah, tapi kemudian menjadi nabi ya. Nah, ini bisa menjadi pelajaran berharga bagi kita walaupun misalnya orang tua kita adalah orang tua yang biasa-biasa, bukan orang pangkat, bukan orang alim ya. Nah, kalau Allah berkehendak bisa saja kita menjadi orang yang alim ya. Yang terpenting bagaimana kita mau bersungguh-sungguh untuk belajar ya, itu. Banyak orang-orang hebat yang kemudian dia lahir dari orang tua yang biasa-biasa saja ya. Tapi karena kesungguhannya kemudian dia bisa menjadi orang yang hebat. Ya abati inni akhafu ayyamassaka azabu minar rahman illam tatub fatakuna lisyaitani waliya nasiran wa qarinan finnar. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim fata'ibuha la illam tantahi anit ta'arrud laha la arjumannaka bil hijarah au bil kalamil qabih fahdharni wahjurni maliya dahran tawila
Qala salamun alaika minni ayla usibuka bimakruhin sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya min hafa aibaron fayujibu du'ai waqad wafa biwa'dihil mazkur fi syu'ara wa ghufir li abi wa hadha qabla an yatabayyana lahu annahu aduwwun lillah kama zakarahu fi bara'ah wa a'tazilukum wa ma tad'un ta'budun min dunillah wa ad'u a'budu rabbi asa alla akuna bi du'ai rabbi bi ibadatihi syaqiyya kama syaqaitum bi ibadatil asnam falamma a'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah bi anzaba ilal ardil muqaddasah wa habna lahu ibnaini ya'nisu bihima Ishaq wa Yaqub wa kullan minhuma ja'alna nabiyya wa wahabna lahum. Maka Nabi Ibrahim itu mendapat julukan Abul Anbiya karena satu putranya yaitu Nabi Ismail, satu putranya Nabi Ishak. Dari Nabi Ishak melahirkan Nabi Yakub, dari Nabi Yakub melahirkan Nabi Yusuf. Jadi Nabi Ibrahim itu mendapat julukan Abul Anbiya, bapaknya para nabi. Banyak nilai-nilai utama yang kemudian menjadikan Nabi Ibrahim adalah nabi yang luar biasa. Di antaranya beliau sangat jujur, beliau sangat menghormati tamu, beliau sangat taat terhadap perintah Allah. Wa kullan minhuma ja'alna nabiyya wa wahabna lahum lisalasah min rahmatina al-mal wal walad wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya rafi'an huwa as-sana'u al-hasan fi jami' ahlil adyan. Semua agama itu memuji tentang keberadaan Nabi Ibrahim, baik itu Islam, Nasrani, Yahudi, ya. Wazkur, ya mungkin penyebutannya saja yang berbeda. Misalnya kalau di Islam nyebutnya Ibrahim, kalau orang Nasrani Abraham. Wazkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisa bikasril lam wa fathiha min akhlasa fi ibadatihi wa khallasahu Allah minad danas. Nabi Musa adalah sosok yang ikhlas. Jadi al-ikhlasu ruhul amal. Ikhlas itu rohnya amal. Amal untuk bisa diterima harus dilandasi keikhlasan. Wa kana rasulan nabiyya wa nadainahu biqaulin ya Musa inni anallah min janibitur ismu jabal al-ayman ay alladhi yali yamina Musa hina akbala min Madyan. Wa qarrabnahu najiya munajian bi anna asma'ahu Allah ta'ala kalamahu wa wahabna lahu min rahmatina nikmatina akhahu Haruna badal au adfu bayanin nabiyya halun hiya al-maksudah bil hibbah ijabah li su'alih ayyursil akhahu ma'ahu wa kana asana minhu. Wazkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di lam ya'id syai'an illa wafa bihi. Nabi Ismail orang yang senantiasa memenuhi janji, menepati janji. Wantazara min wa'di salasata ayyam aw haulan hatta raja'a ilaihi fi makanihi. Wa kana rasula ila Jurhum nabiyya wa kana ya'muru ahlahu qaumahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Asluhu marduun kulibat alwawani ya aini wa dumah kasrah. Wazkur fil kitabi Idris huwa jaddu Abi Nuh. Nabi Idris adalah kakeknya Nabi Nuh. Innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyah wa huwa hayyun fis sama'i ar-rabi'ah awis sadisah awis sabi'ah aw fil jannah. Jadi Nabi Idris masih hidup. Au fil jannah adkhalaha ba'da an uziqa al-maut wa uhya wa lam yakhruj minha. Ulaika mubtada alladzina an'ama Allahu alaihim sifatun lahu minan nabiyyin bayanun lahu wa huwa fi ma'na sifat
wa ma ba'dahu ila jumlati syarti sifatun lit tabyin fa qawluhu min dzurriyyati Adam ay Idris wa mimman hamalna ma'a Nuh fi safinah ay Ibrahim ibnihi Sam wa min dzurriyyati Ibrahim ay Ismail wa Isa wa Yaqub wa min dzurriyyati Israil wa huwa Yaqub ay Musa wa Harun wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa mimman hadaina wa jatabaina ay min jumlatihim wa khabar ulaika idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujada wa buqiyya jam'u sajidin wa bakin ay fakanu mislahum wa aslu bakawa kulibatil wawu ya'an wa dhammatu kasrah fa khalafa min ba'dihim khalfun adau shalat wa tabau syahwat fasawfa yalqauna ghayya illa man taba wa amana wa amila shalihan faulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna syai'a jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya. La yasma'una fiha lahwan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Wa tilkal jannatul lati nurisu min ibadina man kana taqiya. Fa khalafa min ba'dihim khalfun. Nanti di belakang hari ada sekelompok orang yang senantiasa menyia-nyiakan sholat, mengikuti kesenangan-kesenangan, mereka akan menemukan kesesatan. Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'us salat bitarkiha kal yahudi wan nasara wa taba'u syahawat minal ma'asi fa sawfa yalqawna ghayya huwa wadin fi jahannam ay yaqauna fihi illa lakin man taba wa amana wa amila shalihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna yunqasuna syai'a min sawabihim jannati adnin iqamah badalun minal jannah allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib halun ay ghaibin anha innahu kana wa'duhu ay ma'uduhu ma'tiya bima'na atiya wa asluhu ma'tiwa aw ma'uduhu huna al jannah yatihi ahluhu la yasma'una fiha lagwa minal kalam illa lakin yasma'una salaman minal malaikati alaihim aw min ba'dihim ala ba'd wa lahum rizquhum fiha bukrata wa ashiya ay ala qadrihi ma fid dunya wa laysa fil jannah nahar wala lail wala daun wa nur abada tilkal jannatul lati nurisu nu'ti wa nunazzilu min ibadina man kana taqiyya bi ta'atihi wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Demikianlah pengajian kita kitab tafsir Jalalain surat Maryam, semoga bermanfaat, kurang lebihnya mohon maaf. Akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.